Sálem, jaqsı qız. Sálem. Sizden kópten beri bir nárse sorayman deymen. Búgin sorasam bola ma? Ayt. 17-19-den gúlish bar ma? Házil, házil. Siz benen tanıssaq boladı ma deyjaq edim. Bolmaydı. Búytip súmireyip ketkenshe bir zat oylap tabıw kerek. Onda sizge bir soraw bersem. Siziń usı sulıwlıǵıńızdıń sırı nede eken? Men tańerteń turıp, palma tereginiń japıraǵın ezip, Oybu. betime jaǵaman. Búgin palma tereginiń japıraǵın taba almadıń ba deymen, ya? It's the Eagle Double G. Snoop Dogg.